Estamos registrando porque una de las actividades es registrarse acá. El Parque Nacional Podocarpus tengan una estadística de quienes venimos, quienes llegamos, propios y extranjeros. Bueno, el día de hoy ya hemos llegado aquí al centro administrativo del Parque Nacional Podocarpus. Me encuentro con Johnny, uno de nuestros amigos, un seguidor también de la página del profe Nelson. Y bueno, más que todo lo importante es cuidador de lo nuestro, de la naturaleza. Johnny, estamos aquí en este lugar. Por favor, ¿podría indicarnos a dónde nos sugiere que vayamos nosotros este rato? Aquí podemos dirigirnos a diferentes atractivos que tenemos, como tenemos la Cascada La Poderosa, la Cascada La Chismosa, al río Ambuscaro, Sendero Higuerones, Sendero Raquita Verde, Sendero al Mirador.